mpingo wa Mulungu, kodi tikamanena kuti kumidima timakhala tikunena kuti mu ulendo wanga wa chipembedzo cha Satana Mdierekezi inali nthawi yosausa kwambiri, nthawi yopweteka, pamene Satana Mdierekezi adandifotokozera kuti pofuna kuti andikweze kuchoka pa udindo umene ndinali kupita pa udindo wina, ndikuyenera kukhala kuti kumene kumakhala ziwanda ku dziko lapansiko, kumene kukupanga kingdom ya kumidima ku dziko lapansi, ineyo ndipiteko. Mpingo wa Mulungu ndi ulendo umene udanditengera masiku pafupi 21 kuti ndivomereze kukachita visit kumidima. Zinanditengera 21 days nditapasidwa offer yoti ndikayende kupita kumidima. Ana Mulungu mmene ankanena nane kuti tipite kumidima chidali chinthu chomveka ngati kuti chikhala cha uzimu, kuti ndikamapita ndingokhala ngati nanenso ndi chiwanda basi, pyandalowa pyandatuluka. Ayi, musayiwale kuti ife amene timapembeza Mulungu timampembeza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi, mwa njira ina mkati ndi kunja. Mukamalandiranso kapena kupembezanso Satana pa maudindo okwera ngati amenewo, si mzimu yekha, si so yokha imene imalambira Satana. Malo ena limayenera kuti thupi ndi mzimu wako upite nde ukaone, ukachite experience za kumva kwa thupi komanso za uzimu. Ndi ulendo opita kumidima mumapita zinthu ziwiri, umapita mzimu komanso thupi. Umakachita presence ya kumva kuti ngati kumaloko kuli kozizira, thupi likamva kuzizira, ngati kuli zoopsa, thupi likaopa. At the same time umakhalanso kuti uli mu spirit ya chiwanda chicha chimene chimakakupanga kuti ukachite connect amene kukapeza kumeneko. Ndiye mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi lino kuli mayenje akumidima. Musayiwale kuti Bible nalonso linafotokoza bwino za mayenje amidima amenewa. Koma pano sitikufuna kupanga relate kuti mayenje akumidima amene Bible amanenaja ndi amene wawa timapita ifewa. Zimenezo ndisire ino a Bible. Koma ife tili ku chipembedzo cha Satana ankatiuza kuti nalonso Baibulo linanenapo za kumayenje akumidima. Ndiye timafuna kuti inu mudziwe kuti amadziwa kuti ife tili kumidima, koma sadziwa kuti ndi malo ati amene timakhala tikamanena kuti kumidima. Kodi ndi dzenje lili kwina kwache, lili patipati. Kumidimako ndikuti ndi malo mpingo wa Mulungu amene ali ogwirika ku dziko lapansi. Mukalowa chipembedzo cha Satana pa malanki amenewo, ngati pali chinthu number 1 chimene mukaulula mumaphedwa at the same time, ndikunena kapena kuti kuulula mayenje okwana 80 kumene ziwanda zimakhalako, kumene zimapangirako boma lopita ku dziko lapansi. Mmene dziko lapansi lino limayendera, boma la dziko lapansi limayenda bwanji? Limayenda mphamvu zawo zimachoka kumayenje akumidimako. Department ya ndale ili ndi dzenje lawo. Department ya zachipatala ili ndi dzenje lawo. Department ya za ndalama ili ndi dzenje lawo. Department ya za uhule ili ndi dzenje lawo. Department ya za nkhondo ili ndi dzenje lawo. Department yoyendetsa boma ili ndi dzenje lawo. Komanso ya ndale paderadera ili ndi dzenje lawo. Mayenjewa ali ndi ma department ngati maunduna amenewo. Ndipo mayenje onsewa pamodzi amakwana ngati 16.
ngati 16. Koma kutalika kwanga kwa lero ndifotokozerapo mawu 8 okha kuti ndikhale ngati ndagawa hafu ya mayina amayenje akumidimawa, ndipo 8 enawa akalola Mulungu tidzafotokozera. Koma mpingo wa Mulungu mukamaona boma la dziko lapansi likuyenda, akulamulira ndi achakwera, ikulamulira ndi Biden, akulamulira ni mwana wasa, akulamulira uku ndi ndani uku achina Philip News, makosana asamakupusiseni. Zonsezi mumazionazi zimachokera kuma enje akumidima. Mmenemu muli mphamvu zimene Aefeso watifotokozera pa verse number 12 kuti chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nawo mwazi ndi thupi, koma nawo maukulu. Ndiye maukulu amenewa ndi maulamuliro. Ndiye kuti tikunena ulamulo oyendesa dziko lapansi mu thupi ili. Now the spirit amene amakachita connect ndi ma human bodies amakaphatana ndi kumatenga utsogoleri kuchoka kumayenjewa ndi kumabweresa ku dziko lapansi kuzayendetsa zimene tikuzionazi. Ana Mulungu, tikamaona izi dzikoli ndi mmene inuyo mukuganizira si mmene zinthu zilili. Tikakhumudwa kwambiri tikakafika kwathu kukaona kuti mmene dziko linkayendera ndi mmene ife tinkaganizira ndi mmene ndondomeko ya chinsinsi inkayendera ku dziko lapansi. Ambiri ainu simudayidziwe. Kuulula ichi chimene ndikuchifotokozachi ndikuyika khosi lako pa chingwe, kuphedwa kwa chikhalire, kufa kwa chikhalire. Koma ichi chakuti ndimantama Mbuye Yesu amene ndidathawirako anayika linga lotchinga kotero kuti mmene ndikuuwamu ndikuuwira kumpanda sinimachita mantha. Ndi chifukwa chake ndikuulula lero mokhazikika, chifukwa ndikudziwa kuti ndaponda kumpanda. Adayesera Fadhai Gwalazimba ex-satanist, adayesera Abdu Daud kufotokozera zimenezi, adayeserako Kennedy Simeon kuulula zimenezi, koma sadakhale ndi moyo, anaphedwa immediately chifukwa ankaulula asadaponde kumpanda. Lero ndaponda kumpanda ndipo ndikuwa ndikufotokoza mosapambukira kulamanja kapena kulamanzere. Imeneyi ndikuyifotokozayi ndiye boma la ku dziko lapansi. Ndicho chifukwa china chimene ine ndimakhala ndikushauta kudana ndi boma la dziko lapansi, ndipo kuti chipembezo chalichi kapena mtumiki amene angamafune kudyerana ndi olamulira a dziko lapansi amakhala kuti akudyerana ndi ufumu wa kumidima, chifukwa maboma mukwaonawa mphamvu zake zimachoka kumene inu mmati kumidima kuja kumaenje aku dziko lapansi. Ndipo ine am the one amene ndidachita visit 16 pits kumene kumakhala ziwandazi ku dziko lapansi lino, kumaenje akumidima kumene kumachoka maulamuliro, mphamvu, maagenda oyendesera dziko lapansi. The system of the world, the system of government imachoka ku hero, ku pit, ku dziko la kumidima, kumaenje akumidima kumene ziwandazi zimakhalako. Mpingo wa Mulungu dzenje lililonse lili ndi department yake. Kazi kumveka zimenezi. Now mayenje amenewa ali kumaiko ndi kumadera. Mwachisanzo tili ndi dzenje limene limatchedwa kuti Sinkole, lili ku China. Ndi dzenje lalikulu kwambiri, ndi dzenje ndithu sakumva watu lakuti mukapitako mukaona kuti imene iyi ndi mphanga, ndi mayenje ndithu.
maenje ena obisika ndi amene mukwaona ku Euphrates River ja. Tafotokozera kumene kukumveka sound ya ma fallen angels chifukwa madzi a Firate aphwa. Mpingo wa Mulungu, mutukule maso ndi kutenga makamera anu muyang'ane kumene kukudusa mtsinje wa Firate, madzi acha akuphwa. Ndi mene akuphwamo sopano mwayamba kuonekera mathanelo, maenje. Ku dziko lapansi lino kuli maenje ena okumbika mwachilengedwe, ena amene adakumba anthu kale pa zifukwa za ndale, pa zifukwa za maufumu, mathanelo ena pa zifukwa zosaka ndalama. Koma kunja kuno kuli maenje amene ali achilengedwe, odzikumba okha, amene ziwanda zidachita chisankho chokhalako kumene kumatchedwa kuti kumidima. Mpingo wa Mulungu, tayandikiradi kwathu posachedwa tikuyenera kuthana nalo boma la dziko lapansi limene limayendera maganizo, ulamuliro, mphamvu yochoka ku 16 pits za ku dziko lapansi, ku maenje 16 aku dziko lapansi amene Satana anasungako ziwanda zace. Ana Mulungu, ulendo umenewu amatitsimikizira mmene ndinkanyamuka kuti tikukunyamulani ulendo uno. Muli pa ulendo oti mukayendere maenje akumidima kumene kumakhalako ziwanda. Tamverani, nditanyamuka ulendo mu 2009 pa 14 September ndidapita ku Sinkole Pit. Ana Mulungu, pamene ndimatsika mu Sinkole Pit ndiye kuti ndisachite changu kutsika, koma ndikhale pamwamba pa phiri. Ana Mulungu, mukafika pamwamba pa dzenje limeneli ndiye kuti chifunga ndi mawu omveka pansi akuti simunganene kuti akuti a kapena akuti e, koma omangomveka ngati chiekoling. Amayamba kumveka. Maso mukayang'ana pamusi pa dzenje limeneli simungathe kuona chifukwa ndi pafupi 1800 feet kupita pasi. Koma pansipo ndikadziko kanga chepe, ndikalumu nditu ndikagiraundi kumene mizimu imakhalako. Nditu visit iweyo okhala ndithupi ukuyenera kupanga combine human and spirit kuti mukafike kumeneko. Ndiye ndinatsika pa 14 September 2009 kulowa ku Sinkole. Ndipo titafika mu Sinkole mudzenje ziwanda zinauluka above 6 to 7 meters kutichingamira ndikutipanga welcome ndikukhala pansi ndi pandima. Koma minimu timaonamo ngati zofanana ngati mafairo, mulinso asogoleri amene amayendetsa ndikanyumba ndikalumu kabize kwambiri mmene ziwanda zimatuluka ndikulowa kutenga ma information, kupititsa, kukapereka mphamvu ndi ulamuliro ku dziko lino lapansi, kukatenga zimene anthu akuganiza ndi kutsutsana ndi ulamuliro, kuzibweretsa ndi kupititsanso zimene zikagonjetsa maulamuliro ku dziko lapansi amene akungofuna kusokoneza the kingdom of darkness. Ndi kundima kumene ziwanda zake zimayang'ana kwambiri chidwi system yakayendesedwe ka dziko lapansi. Sinkole ndi kumene kumatuluka ziwanda zimene zimakabukitsa kayendetsedwe ka ndale ku dziko lapansi ngati ulamuliro wa dziko lapansi. Koma lero
mukagugula mawu akuti sinkolewa akupasani dzenje lina ku China kumene akuti kumapezeka mahebo a mitundu yosiyanasiyana, maspice a mitundu yosiyanasiyana. Koma here am I, have got another sinkole imene ndi unseen kwa anthu simungayione ndi maso anu bwinobwino mpaka na dzenjero mutaliona ndi thupi, koma simungayesere kuchita attempt kulowa mu dzenje limeneli ngati thupi lanu silidachite amalgamation pakati pa spirit ndi human body. Mayenje akumidima amainda bambo. Dzenje number 2 limachedwa kuti Stone Age Pit, likuoneka ngati kuti lili ku North Europe. Mwana wa munthu ndidafikako kumeneko. Tifotokozera kuti kodi mu dzenje limeneli mumatuluka mphamvu yanji yopita ku dziko lapansi, popeza taona kuti sinkole ndi ndale. Koma ku Stone Age Pit mukafikako mumakapeza zikondwerero za mitundu. Nthawi zonse zimene mukulowa ku pit of hell, mukamalowa ku darkness, ku midima kumeneko, ndi kumene mumakapezako ziwanda za mitundu, koma za chisangalalo cha dziko lapansi. Nanga tikusangalala, whatever you can say, nkhani ya chisangalalo kwawo ndi ku Stone Age Pit. Zimatuluka ziwanda kumeneku za mphamvu kwambiri kubalalika ku dziko lapansi, ndi kukaonekera ku madesigner, mavalidwe achilendo, maonekedwe apamwamba kwambiri, zisangalalo zakuti simunazionepo. Ndidakaziona nditapita ku Stone Age Pit. Ndi dzenje koma kumakhala ziwanda zimene zimayendesa boma ku dziko lapansi, koma ku department ya chisangalalo. Zovala zapamwamba, masystem akavalidwe, mafashoni, kuphatikizapo zinthu zochitika zimene ife anthu timazichita, zinthu zambiri zimene ifeyo tikamaona ngati zikuyenda bwino, zosangalasa, mavinidwe, mapate, zinthu zonsezi mukazipeza ku sinkole, mukazipeza ku Stone Age. Ndikuti pansi pa mphanga imeneyi ndipo dzadza ndangelo akumidima, koma obweresa chisangalalo ku dziko lapansi. Ndi chifukwa chake pali kuopsa kwakukulu kwambiri pakati pa mpingo wopita kumwamba kujoinana mapate a mitundu. Mapate kwawo ndi kumeneku, mavalentino kwawo ndi kumeneku, zochitika za zisangalalo za dziko lapansi zodzadza. Ufumuwo wakumidima umakhazikika kwambiri mukapita ku dzenje la Stone Age. Hani osausa ku Afrika kuli dzenje, mpingo wa Mulungu. Ndipo mukachoka pamenepa mpingo wa Mulungu mukapeza dzenje lina limene limachedwa kuti Beatprix. Beatprix eni yakewo kapena kuti polichula amangolitcha kuti Beat Green Pit. Now, mudzenje limene limu Green Pit mmenemu ndi mmene ziwanda zopita ku dziko lapansi kukalipanga dziko kuti likhale paradise earth, green paradise earth, green economy. Ndi kumene zimakhala. Ndipo pa ulendo wopita kumeneku tidakaona maunduna osiyanasiyana amene amayendetsa ndiye kwawo kwa mabungwe
kwawo kwa ziwanda zoyendesa ngati nkhani ya zakudya WFP, food and chakuti security, mmene angalisamalire dziko lapansi, mukazipeza zili kumeneko. Ana Mulungu, pamene ndikufotokoza za maenje amenewa, ndikufunika nthawi yayitali kwambiri. Ndikufunika nthawi yayitali kwambiri kuti ndizifotokozera in detail, siningamalize zinthu 8. Koma dzenje number 4 limatchedwa kuti ice pit. Dzenje limeneli la ice pit lili ni malo awiri. Mukapita ku Mars, mmene tinkakayendera ufumu wa mlengalenga wa Satana ndi Yerekezi, mu 2010 ndidakafika ku ice pit. Ndiye mu ice pit ya ku dziko lapansi sinapiteko mu 2010, koma ice pit ya ku Mars ndidapitako mu 2010. Monsemu muli mphamvu za mayendetsedwe a zinthu za ku dziko lapansi. Number 5, tikamanena kuti kumidima kuli dzenje lina limene limatchedwa kuti money pit. Uku ndi kumene onse opembeza Satana amalandira kwa mphamvu zopangira ndalama za dziko lapansi, zimene ndalamazo zimaperekedwa ndi chipembedzo cha satanic worship kapena kayendetsedwe ka zachuma cha dziko lapansi. Ziwanda zake zimachoka kumene kumatchedwa kuti ice pit. Pamenepa ndiye kuti ndikukupasani ufumu wa Satana umene timanena kuti kumidima. Ana Mulungu, ziwandadi zimatuluka kumayenje amene alipo, they are existing mdziko lapansi lino. Zimatuluka kumeneko ndi kumafalikira ku dziko lapansi. Chiwanda chilichonse, department iliyonse, dzenje lililonse likutulusa ziwanda zache zoti zizagwira ntchito ku dziko lapansi, kuzasokoneza chipembedzo, kuzasokoneza moyo wa munthu opemphera ndi osapemphera, kwasokoneza onsewa, kuti onsewa kayendetsedwe ka zinthu zawo kazichita direct kulemekeza Satana. First priority, munthu akabadwa ku dziko lapansi asalambire Mulungu koma alambire Satana. Ndiye cholinga cha department za kumayenjewa kumene kumatchedwa kuti kumidima. Ndizoona na Mulungu tikayima chamuna Aefeso akuti tazivalani zida zonse za Mulungu kuti mukakhonze kuchirimika pokana machenjerero. Machenjererowa amachoka kumidima. Nthawi zina mphamvu za kumidima zikamabwera, zimabwera pamodzi ndi anthu amene amakhala ndachitidwa anoint ndi chimodzi mwa ziwanda zochokera kumidimako. Koma mwina ningakutaisani nthawi ndipitebe pamusi ndikufotokozereni dzenje limeneli la money pit. Kwambiri limapezeka mu dziko la Oaka Island, ndikachirumba ka Island ndikumene kuli mphanga imeneyi. Munamva kuti anthu amalemera ndi nyanga, amalemera ndi masenga, Satana amapanga ndalama, ndipo ngati ndalama imasokoneza munthu ku dziko lapansi ndi chifukwa chakuti ku piti ya money pit kumachoka ziwanda zitagwiriza matumba ndalama. Izozo nkumakanena kuti musinthane ndi ichi ndikupaseni ndalama, musinthane ndi khalidwe ili ndikupaseni ndalama. Ndikakupasa ndalama uyambe kupanga zakuti zikhalidwe zosalemekeza Mulungu. Choncho ana Mulungu, tikamanena kuti kumidima timanena mphamvu za Satana zimene zilipo ku dziko lapansi, koma ndi zimene zikuyendesa boma limene tikukhala ino ndi ineli. Mayenje amenewa tili ndi dzenje lina lodesa nkhawa kwambiri limene limatchedwa kuti Pole Edgar Pit. Nkhani yake ndiyo sausa kwambiri ya Pole Edgar Pit.
Pole Edgar Pitt. Dzenje limeneli la Pole Edgar Pitt ndi dzenje limene ana Mulungu musangoganizira mmene inu ndine tikuganizira ayi. Ndi mayenje usausa komanso ndi kumene mphamvu zoyendetsera zinthu zimene timazipeza ku Pole Edgar Pitt ndi kumene kumatuluka madizaini a zinthu zapamwamba za dziko lapansi. Ziwanda zake zimachoka kumeneku. Mu Pole Edgar Pitt ndidakapezamo chibana chachikulu kwambiri, kutakhala ziwanda 6 pamwamba pa chiwanda chilichonse panali mawu akuti genius 666, genius 666, genius 666. Kumachoka zinthu zimene zimabweresa nzeru zopangira zinthu zapamwamba kwambiri za dziko lapansi, zimene sizichoka kwa Mulungu koma kwa Satana, in order tupanga dziko lapansi lino kukhala paradise earth. Zimachoka ku Edgar Pole Pitt. Ana Mulungu, dzenje number 7 limatchedwa kuti Montana Soil Pit. Sono mukafika ku Montana Soil Pit ndekuti ndikumene mumakapeza chifukwa chani anthu tikukanika kupanga control chisembwere, chiwerewere, chigololo, uhule. Kodi umachoka kuti? Umachoka ku Montana Pit. Makosana ngati mukufika pamwamba pa dzenje limeneli kuti simunalowe, mukhoza kumva kuti munthu ali pa bize ndi chisembwere kwambiri. Mumva saundi yonse imene imapezeka pakugonana, mukayipeza ili kumeneku. Okondedwa, ndiye kumatuluka mabeauty, mahandsome. Mukamabwera uko kuti mukufika pa Montana Soil Pit, panjapa muona asungwana inu muziganiza kuti ndi anthu mwina ndi matourist akupita kokangoyendera, koma ndi ziwanda zachita mix zimene anazituma zizaoneke ngati akazi wokongola, oneka bwino, chithunzi ndikutumizirani, ochoka kumapiti amenewa kubwera ku dziko lapansi ndi kumayenda mdziko limeneli akufunsiridwa, akugonedwa ndi anyamata ndi anthu kuti akata akapitirize kuumba, kuphatikana pakati pa human ndi spirit. Zija zinali ku munda wa Edeni mu Genesis chapter number 6. Now, mpingo wa Mulungu, zinthu zimenezi ndi zodetsa nkhawa komanso zochititsa mantha maka kwa anthu amene timaganiza kuti tikamapemphera kuti kumidima tikupempherera zinthu basi zopanda pake. Aya na Mulungu, ndi zoona kuti kumidima amanena za mayenje, ndipo mayenjewa alipo. I've been there. Ndiye umboni ndikuperekawu, ndikupereka umboni wa kumayenje akumidima kumene kumachokera mphamvu za Satana ndiyerekezi zoyendesera zonse zimene mukuziona pa maboma a dziko lapansili kuti akapange ulamuliro ndi ukulu wa Satana ndiyerekezi. Chifukwa chake dziko lapansi siliyanjana ndi Chikhristu, ndipo dziko lapansi silimayanjana ndi Akhristu. Now, dzenje lodetsa nkhawa kwambiri limene ndimalize nalo mu chigawo cha mayenje 16, pano ndi 8 okha. Dzenje ili ndi dzenje number 8 limene limatchedwa kuti Bonzomia Pit. This is satanic language. The Bonzomia Pit ndi kumene kumachoka
system yonse ya chipembedzo chonyenga cha ku dziko lapansi. Bonzomiayi mukati bonzo mu satanic language ndiye kuti mukunena za Yesu wina bonzo, Yesu wina another bonzo pit, bonzonia another Kristu. Ndiye another Christos yu, another Jesus yu amakhala ku bonzomo piti kumene kumasonkhana mamiliyoni aziwanda amene amatumba maministry machalichi ndi kwautsa ku dziko lapansi nkumapasa mayina ngati kuti ndi chalichi cha Mulungu koma chili chalichi cha Satana koma chitavala mayina amachalichi a Mulungu ku dziko. Mayina a chalichi dziko lapansi amachokera ena mwa iwo ku bonzomo piti. Pamene pandikonze kuti inu ndine timvane. Nthawi imene tidapita ku bonzomo piti ndidakapezako mayina 78 amachalichi woti ala akuchita exist mdziko lapansi. Koma mwa mayina amenewa mayina 19 ndinapeza ku machalichi akumalawi kwathu konkuno. Mpingo wa Mulungu ndikudziwa kuti mayitanidwe anatiyitana mosiyana. Sindili pano kuyalusa mopanda umunthu koma kufotokoza mochenjeza ku dziko lapansi. Ndiye bonzonia piti ndikumene kumachoka mizimu imene inautsa maprofeti. Sono tikanena kuti mizimu youtsa maprofeti sindikunena aprofeti anu aja. Ndikutheka kuti profeti amene uja ngwabwinobwino ine sindimuweruza chifukwa sindindziwa kuti akumapanga cha. Koma ku bonzomio piti tidapezako tikukhala pansi ndi ziwanda za ku bonzomia piti tidapezako maphunziro ena amene ziwanda zimaphunzisa anthu amene ankawatcha kuti midiba ankawatcha kuti midiba deliverance. Ndiye pa midiba deliverance pamachoka ma deliverance ochokera mu zinthu amene ankatuluka pa tebulo ya pansi pa dzenje la kumidima ku bonzomia koma atakhala pa tebulo limene padayikidwa chikwangwani chakuti midiba aliyense akamatuluka amakhala atampasa katalente kuti adzachite. Talente zopempherera madzi anthu kuchira, talente zosakaniza michere, talente za mafuta, talente za anointi, talente za zoyitanisa zovala kukapempherera zovala, talente zosanzisa, zosanza zithumwa, zonseza mapasa kuchoka mu bonzomia kubwera kudzamangira machalichi ku dziko lapansi. Ndipo ziwanda zimenezi zili dziko lonse lapansi. Mwatsoka inu ndine tili kuma founder azipembezo zochoka kumidima kuchokera mu bonzomia. Hani osausa tsiku limenero tikadzafuna kuyika pa full light kuti kayaka nakane tidzatchula mayina 19 azipembezo zimene zimapezeka ku dziko la Malawi. Tsiku limenero tikadzafuna kuyika pa full light kuti agweyo agwe tidzafuna kutchula 78 prophet amene akutchuka ndi kuoneka ku dziko lapansi. Ndipo tidzafuna kunena kuti kodi mphatso ya uprofeti wa dziko lapansi imalowa bwanji mwa munthu.
ndi mmene iniyo mukafuna kuyeserera mupite ku chalichi chimene chimalankhula malilime. Pamene pamunimvesese sindikunena kuti machalichi ungakugwa, koma ndikungofuna ndikupaseni example. Mukalowa ku chalichi chimene chimalankhula malilime, iniyo simungapiteko 3 days. Siku la number 4 nanunso mumakhala mutajoyina, mutalandira anointing ya malilime. The spirit from nowhere imakuchitani attack, ndipo mumakhala kuti nanunso mwagwa nawo chiti mchomwecho. Mukamapita ku machalichi amene anthu awo amagwa ngati kulemekeza prophet, iniyo mukakakhala kumeneko kuti akukupemphererani, mukamata 3 days nanunso muzikati kungoliona dzanja lache likubwera, mukuchita obey, mukulambira kugwa kumakhala kulambira the spirit of bonzomia pit. Ndi mayenje oti akuchita exist ku dziko lapasi. Ana Mulungu, mmene tikufotokozera na chigawo chimenechi cha mayenje akumidima, tasiyanso mayenje ena 8 amene tidzafotokozere mu ulendo ofotokozera za kumidima. Koma ndibwerere kuti dziko la Amerika lidalusa ndalama zambiri kusakasaka Osama bin Laden ku Chile, koma ali ku nyumba. Ankakamusaka kumapiri atalabola, koma iyeyi ali mu Islamabad, ali ku Jalalabad. Patauni ngati mmene mungamakansakire twaibu ku Chile, koma ndili mu area 2 mtauni ya Lilongwe. Pomwepa kubwalo la Njovu nyumba zili paselipa, kumakhala pamenepa patauni, kapena kumakhala ku area 3 pomwepa pa area 3 pantuntamapa kumakhala pamenepa. Polisi ilipompo sakumva watu, kumakhala mu 18 polisi headquarter ilipompa mu area 10, kumakhala mchilinde balakisi ilipompo. Abalakisi aja nkumanyamuka kukandisaka ku Nkhalango, koma ndikukhala mbalakisi, ndikukhala mchilinde. Ndi mmene lidawonongera ndalama zambiri mbiri boma la Amerika. Kodi ana Mulungu mukuganiza kuti tionongeso mphamvu pamene ziwanda zili surround the world, ndipo ntchito zake zili pamodzi ndi ife? Ndiye mphamvu za kumayenje amidima zimenezi zimachoka ku midimako ndi kudzaonesera zizindikiro zache ku dziko lapansi. Pamene tidzapita ku mayenje 16 tidzapezako zenje limene limatchedwa kuti Fomatima. Ndiye dzenje la Fomatima amodzi mwa mayenje 8. Mukadzafika ku dzenje limeneli tikakhala tikuyala ndondomeko ya mayina azakudya zija, tikunena kuti tikudya ziwanda, tikudya zakudya zopangidwa ndi ziwanda ku dziko lapansi, zimachoka ku piti yotchedwa Fomatima, ndipo dzenje limeneli lili mdziko la Amerika. Amayi ndi abambo, mayenje 16 onsewa ine ndinalowamo pamene ndinali ku chipembedzo cha Satana, ndipo ndili ndi chithunzi chokwanira cha ufumu wa dziko lapansi wochoka ku midima. Ndipo ana Mulungu, kodi pamene tikugwada pansi ndi kumapemphera nanga cholinga cha phunziroli, cholinga cha umboni unchani? Ndikuti tikadziwe kunena kuti ku dziko lapansi lino ngakhale titafuna kukhazikikako, koma dzikoli limayendera mphamvu za kumidimako. Ndipo tikamanena kuti tikulimbana ndi mphamvu za kumidima, nthawi zina timakhala tikungonena chinthu chimene sitikuchidziwa, kumapanga kuti ifeyo tikuyendera ndi mphamvu za kumidima zomwezo. Tikulimbana ndi mphamvu ndi maulamuliro akumidima, kumapanga kuti ifeyo tikuchita obey, tikumvera mphamvu ndi ulamuliro wa kumidima komweko. Sakumva watu. Tikamanena za kumidima ndi mayenje of course alipo ku dziko lapansi, ndipo kumakhala ziwanda zija zinagwa kuchoka mulengalenga kumwamba kwa Mulungu. Zinasala zina mulengalenga, zina pa dziko lino lapansi zili kumayenje akumidima, kumapiri ndi kumalo ena, pamene zina
zili pansi pamadzi. Ana a Mulungu, musayiwale kuti tili ndi maenje ena odetsa nkhawa amene titi tizapeze ku maenje 8 atsala awawapa ndiwo manda. Mpingo wa Mulungu, mpaka tsiku limene Mulungu angatidalitse kuti tizabwererenso pa umboni umenewu wa nkhani zokhuza ku midima, ndilankhule kwa inu ngati ana a Mulungu. A Efeso chapter number 6 watipasa cholankhula chogwirika chimene akunena kuti tazivalani zida zonse za Mulungu kuti mukakhonze kuchirimika pokana machenjerero a mdierekezi. Ndipo dzenje ili limeneli lavuta kwambiri, limene likutchedwa kuti Formatiba. Ana a Mulungu, dzenje limeneli la Formatiba tingavutike kwambiri, tingazunzike kwambiri ndi kumapemphera, koma ziwanda zochoka ku dzenje limeneli zimakhala m'nyumba zathu kudzera m'mayina azakudya amene ali m'maodropu athu. Kaya timayika muodropu zakudyazo, kaya nanu atwaibu zakudya timayika m'masherefu sitiyika muodropu. Nkhani yosausa. Ana a Mulungu, zili m'masherefu athu zimenezi, zili m'madisplay cabinet, zili m'mafiriji, zochokera ku dzenje lotchedwa Formatiba, limodzi mwa maenje amene ali m'maenje 8 amene sitidafotokozere. Kotero kuti pamene tikuyang'ana za bonzomiya, maenje akumidima okhuza chipembedzo, mmenemu taona kuti ziwanda zake zatsegula machalichi, zautsaneneri, zausazibusa, zausatumiki ziwanda zake. Ndipo atumikiwo akuyenda ndi kulalikira ndi kuphunzitsa ku dziko lapansi, koma kuwaphunzitsa wanthu osati kuti apite kumwamba ayi, koma kumaonesa paradise earth, kumaonesa ulemerero wa dziko lapansi. Mpaka na zakwanisa ziwanda zochokera ku bonzomiya zakwanisa kulowa m'machalichi apamwamba kwambiri. Momwemo ife nkumati tikudana ndi Satana, tikudana ndi mphamvu za kumidima, kumaona kuti atsogoleri athu achita connect ndi mphamvu za kumidimazo, ndipo akuyendera limodzi, nkumaona kuti half spirit half humans ikuonekera mchalichi chathu, mpaka na ziwanda zosausa kwambiri zochokera ku maenje tinachula aja sinkolepiti kuyamba kuonekera pakati pa chalichi. Nkumaona kuti mmene avalira amayi amenewa kodi zakhala bwanji. Musandabwe yayi, ndi half human half spirit, zaonekera ku dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu, ndisadapite kutali pa phunziro limeneli, mundilole kuti muphunziro namba 2 ndifotokozere za chowawa kwambiri chamene ziwanda zimenezi zikuchitira ku dziko lapansi, ndiko kuphatikizika kwa munthu ndi mzimu kwa kumapeto a nthawi yapasi ano, pamene utumiki wa kumidima ukupasirana bwino ndi zofuna za Satana kumapeto a nthawi yapasi pano, pokatiphatikiza munthu ndi chiwanda nkumayendera limodzi, nkumaoneka kuti tikuchita zinthu zamakono kapena zinthu zapamwamba, koma zili zosatitengera kwa Ambuye. Kuphatikizika kwa munthu ndi Satana mdierekezi, kapena kuphatikizika pakati pa thupi ndi ziwanda. Koma pakanthawi yaka mene tikumva za maenje amenewa, ana a Mulungu tikuti bwanji? Ndipo ana a Mulungu tikunena kuti Ambuye Mulungu mundiveke zida zonse za Mulungu kuti ndikakhonze kuchirimika pokana machenjerero a mdierekezi. Tipemphere. Ambuye Mulungu wakumwamba mwamba,
tayamba kugumula chigawo chija cha ufumu wa mdierekezi wa kumayenje akumidima. Mutithandize kutipasa vumbuluso lokwanira ndi chidziwiso chokwanira, ndipo mwapanga ana anu kuti akaziziwa izi mioyo yawo ikonzeke polowa mu ufumu wanu. Atachosa zonse za dziko lapansi, inuyo mutakhala mtsogoleri wawo. Tikudziwa kuti tazunguliridwa ni mayenje amenewa, ndipo kuchokera kumpoto tili ni mayenje pafupifupi 6, kuchokera chigawo china tili ni mayenje pafupifupi 5, kuchokera mbali zinazi tili ni mayenje ogawanagawana, ndipo dziko lonse lapansi likukumana ni mphamvu zochokera ku midima imeneyi. Ambuye Mulungu, ziwanda zimene munazithamangisa ndi kukhala m'mayenje akumidima, tikukuyitanani kuti mutilanditse ku izozo ndi kutipasa mphamvu yozigonjetsera. Taonani tsopano zayamba kuonekera mu chikhalidwe cha ana athu ziwanda zochoka ku Pole Edgar Pit, zayamba kuonekera ziwanda za Mane Pit, tikuziona za Ice Pit, zikuonekera Bitrix, akuonekera Green, tamuona Stone Age Pit akuoneka, mphamvu zake za ziwanda zikuonekera ku dziko lapansi. Choncho pamene kupemphera inu Mulungu wakumwamba, mutipase mphamvu zokwanira zokangana ndi kulimbana ndi kugonjetsa ndi mizimu ya kumidimayi. Mu dzina la Yesu Khristu mfumu ya mafumu, tithandizeni Ambuye mkati mwa umboni wopitirirawo. Tithandizeni pamene tikulowa mchigawo china. Amen.